I see. Daytona Card. Daytona. That's crazy. That's not really. I mean, it would make sense for Daytona. They would I might get it this weekend. I probably would get it this weekend if I could, online or not. Alright. Don't say. Probably Lincoln. I don't really know who else, but wait. Let's go! Let's go! Oh, man. Terry, Bylus, Min-Min, Steve. Pyra, Mistra, Kazuya. Alright. Wait. Here we go. Wait. Mr. Sakurai. Oh man. We're finally here. The final Fire announcement. He really said that sounds like the hero presentation. I feel so bad. Oh my. Bro, I was thinking if they would start with the Mii Fire costumes first. I mean, I have Kingdom Hearts, but I don't want to play it. Hold on. Wait. The Octoling helmet. Splatoon. Alright. Yeah, I know. Wait. Oh, Judd. A Mii Fire helmet. Okay. Judd. Boy. Oh my god! Doom Slayer! Oh, Doom guy! People are going to be mad! The internet's going to be mad! Oh my god. Okay, just Street. It's just Street. They really just showed three? That's pretty whack. Unless in my series they might show more after the Fire reveal. That's my series. October 18th, that's in 2 weeks. They're coming in 2 weeks. ファンからはドゥーム外などと言われますが、原作についてはここでご紹介することができませんが、FPSの始祖ですね。どんな10月19日です。この日、最新日は配信され、それでスマブラスペシャルの配信はいよいよ終了となります。 2018年3月、since the first Fire reveal in 2018。中学校、入学から卒業までできてしまった。開発はスマブラ4から地続きの高等教育。長い。それはもう筆舌に尽くし難い。いろんなことがありましたが、しかし。 このゲーム業界で、ある種のお祭りを提供し続けたことは価値があったのではないかなと思います。しかし、最後の一人となる参戦者をこれからご紹介します。こちらをご覧ください。All right, here we go. I'm nervous. Oh my god.
Whoa. Okay. This is so cool. What is it? The smash ball finally fades out. Everyone is just like, oh no, they became statues. A meeple? Is it an amiibo? No, they're technically a meeple, but also true. Alright, yeah. So who is it? Are we getting the light? Wait. I don't know if we are! What even is this? Mario's... Alright, wait. Don't say anything. Ooh. What even is this? ARE THEY ACTUALLY DOING IT?! ARE THEY ACTUALLY DOING IT?! YOU SERIOUS?! OH MY GOD! I'm so sorry! ARE THEY ACTUALLY DOING IT?! Shh. I know. ARE THEY ACTUALLY DOING IT?! Oh my god! I guess I might have to play Kingdom Hearts now! Or unless we all have to! Oh my god! They're actually doing it! For a second there, I thought I would be mad if they revealed him, but Sora is finally here! Oh my god! I was shocked too! Sora from Kingdom Hearts joins up. His name happens to be... ちなみに Sora とは英語で言う Sky のことです。これ、海外向けの親切な説明というやつです。Oh my god! 原作のご紹介から。キングダムハーツとは2002年からディズニーとスクエアエニックスにより finally doing it。ディズニーの各種 It's not Kasumi Yoshizawa from P5R but I'm sort of okay with it。シリーズは多岐に及びシステムや主人公が変わることもありますが基本的には空の物語になります。Yeah. Although people would say they're this that Dante isn't in but Sora is。スマブラでの空をお見せします。6年以上前、スマブラ4のスマブラ投稿権というアンケートを行ったのですが、新規参戦希望キャラクターの中でトップだった。I was worried that I might be mad if Sora ever got into Smash, but now that I see it, I feel sort of okay. I feel sort of okay, obviously. 各キャラクターを参戦希望するユーザーが各メーカーさんに激しく要望してしまうことにより、各方面にご迷惑をおかけしてしまうからです。結果を発表できなかったことは申し訳ないと思っていますが、長きを経て、今日の結果につなげられたことは良かったと思います。空の参戦がいかに難しくハードルが高いことか、Bro, we all have to play Kingdom Hearts now. Good thing I have Kingdom Hearts 3. Oh my god. Whoever Kingdom Hearts fans who hate my channel, he forgot to hang the posters. Alright. Challenger Pack 11. Sora. Please note that this is a dumb version.またカメラは特殊なものを使っていることをご了承ください。これを言うのも最後ですね。今回のプレゼンでは空の声は英語になっていますが、日本語と英語が Wait, did they actually include the English voice actor of Sora? Because I think it was like I forgot the name but I think it was like the He has a sister who happens to be in Hannah Montana a while back. 大雑把な特徴から。
I just can't believe they're actually doing it. Oh my god. 復帰できる距離もかなり長い。その分、挙動がふわりとしています。優しめです。I am worrying if this. I am worrying if he'll be the next Smash 4 Bayo. 性質と言うべきですかね。つまりこれは吹っ飛ばされやすいことを意味します。カラーバリエーションについても最後だしおしゃれな空のことだから頑張ってみました。体型や顔は初代キングダムハーツの空で彼が衣装替えしているようなイメージになっています。どっちのシリーズは成長して髪型や体つきも違ってきますからね。ご覧ください。Kingdom Hearts 2. Alright. Show me 3. Oh, 3 jump distance. Alright. 3 jump distance. 3. Kingdom Hearts 3. Alright. 1P, 2P, 3P, 4P のそれぞれが Player 1, 2, 3, and 4 are from 3D, previous つまりドリームドロップディスタンス different Kingdom Hearts games. あと、3風の衣装になる。豪華ですね。 Sorry, not for zone. Kingdom Hearts 3, Dream Touch Distance 2, それぞれで、ファイターのハートワークのポーズも変えています。 and the first 原作の劇中においても、コスチュームというのは多彩に変わるのですが、I am literally experiencing violent by the vibe. I am clearly experiencing violent presentation vibe. それぞれの服装をさらに色替えしています。6P はキングダムハーツ2のブレイブフォーム風。7P はキングダムハーツ2のウィズダムフォーム風。8P はキングダムハーツ3のアルティメットフォーム風。では 5P はというとこれです。タイムレスリバー。 Oh my god, the timeless river. 表情も専用に持っている贅沢仕様です。それに伴いファイタースピリッツも募集になります。 5 spirits 1 2 3D 3. タイムレスリバーDLC の中では最も凝ったコスチュームであっていますね。では技の説明に移ります。映像配信も最後なので参戦ファイターの振り返りもしたいですね。お相手として無理やりにでも全員出していきたいと思いますのでよろしくお願いします。で誰によろしくお願いします。最後までいけるかな。そして各種投げ、投げ前は比較的スタンダード、打撃は第三者にも当てられます。投げ後ろ、原作でもこういった投げをしますね。吹っ飛ばしが高い上他者を巻き込むことができます。上投げ、条件が揃えば空中での連続攻撃にも使えるかも。下投げ、威力は低めですが、He's literally about to be the next Smash 4 Bayo! Oh my god! そして必殺技のご説明です。またコスチューム変えます。通常必殺技、魔法、なんと3つの魔法が順次切り替えられていきます。ファイガー、サンダガー、ブリザガーと。蓄積ダメージ部分に常に装填されている魔法が表示されています。打つと切り替わると、打つたびに自動切り替えで次の魔法が装填されるので使う側も対戦相手も次に出る魔法を意識すると良いでしょう。まずファイがまっすぐ横に飛ぶ魔法でボタンを連打することで連射できます。止めると次のサンダガエ。弾が大きめでリアクションが大きめなので中距離が得意な相手によく効きます。単発で放ってそれを起点にいろいろな攻めをするのにも向いています。サンダガは雷撃がまっすぐ3つ目の前に落ちています。 I'm really concerned on what his taunts will be because I'm wondering if they actually did put him with or without the Disney references。空中発動によるサンダガは地上よりも範囲が狭くなります。ただうまく当てることで画面外押し出しにも有効に使えます。相手の行動を制限しやすいのでこれは強いですがくれぐれも隙にはご注意。次にブリザガ、攻撃範囲は一番狭いですが相手を凍らせられるという特徴があります。
無数の弾が出るので、かすって当てるよりも直撃してたくさん当てた方が良いです。凍らせられたらボタン連打などで復活を早められますが、原則的に蓄積ダメージが大きいほど長く凍っています。当然追加攻撃を与えるべきですが、強化中のダメージは半減します。できれば解除された時にヒットさせるのがおすすめ。魔法はそれぞれ反射ができます。性質上上に打ち上げてしまうと効果が薄いかも。吸収もできます。特にグリザガがまとめて吸収された時の回復量などは大きめ。しまうこともできますが、まずサンダガは真下に落ちるため空中で使わないと意味がありません。ブリザガは粒子の中の一つしかしまえないので実質出番はないと思います。いずれにせよどの魔法も牽制に適しているので、反撃を受けにくい範囲でどんどん使うと良いでしょう。それぞれにヒットしたりかわした後まで考えられれば、おのずと戦法は広がることと思います。対戦中使いたい魔法に合わせておくため、しれっと空打ちするのもありです。サンダが使いたいなーってちょっとこうやって。ハチピーはキングダムハーツ3のアルティメットフォーム風では、コピーはというとこれです。タイムレスリバー、オーマイガー、 The Timeless River。 表情も専用に持っている贅沢仕様です。それに伴いファイタースピリッツも5種になります。1 2 3D 3 タイムレスリバーDLC の中では最も凝ったコスチュームであっていますね。では技の説明に移ります。映像配信も最後なので参戦ファイターの振り返りもしたいですね。お相手として無理やりにでも全員出していきたいと思いますので、よろしくお願いします。で、誰でよろしくお願いします。だから最後までいけるかな。 I wonder if...Normal moves. 空の攻撃は原作も踏まえ比較的ゆっくりめに出ます。出だしのスピード的には不利だけど、攻撃が出ている時間が長い分打ち返しやすいという側面もあります。またボタン連打あるいは押しっぱなしで一部の技が3連コンボになります。これがあるとさらに原作っぽい動きになりますね。具体的には弱攻撃、横強攻撃、For a video, 通常空中攻撃、前空中攻撃の4つが3連コンボになります。 I don't know if I want to do a video on Sora, I'm playing, of me playing Sora, but should I really play Kingdom Hearts 3 or maybe do a video on playing character with my arms on fire? I might do... Oh my god, I can't believe this is actually... 弱攻撃はスピード速め、攻撃力低め。横強攻撃は比較してスピードを染め、攻撃力高め。通常空中攻撃は牽制でオールラウンドに使え、前空中攻撃はステージ外に追い込むのに使えます。どちらも小ジャンプを使うことで地上戦に向かう。小ジャンプ攻撃は攻撃ボタンとジャンプボタンを同時落ちするだけです。あと3回任意の方向に飛べる技です。最初は必ず真横に飛びますが、I'm literally going to say it. He's going to be the next Smash 4 Bayo. 連続で左右に動くことができますね。そして誰もが頻繁に使うべき重要なポイントとして、 If you slay all of us with Sora, I am regretting playing Kingdom Hearts 3, Jago. これはとっても大事なので、ぜひ覚えてください。三つのうちの2つほど上昇要素があれば十分です。Yo, I literally just made a poll on Messenger while back saying if Sora will be in Smash, should I rather replay Kingdom Hearts 3 or literally play this character with my arms on fire? Guess I have to do either of those bets now. 上必殺から横必殺で締めるのは必ずマスターしてください。これは逆にしても発動しないです。空中コンボを振り回し、適当なところで帰るっていうのも結構有効です。Broken recovery。相手の復帰手段が攻撃系なら、次にご紹介するカウンターを当てるのも良いでしょう。余裕で帰れます。Does he have a counter? そうじゃないかもしれないけど。Shut up! というわけで、下必殺技はカウンターなのですが、A counter. 他のファイターのカウンター技と Shut up!
これが普通のファイターのカウンター。相手の攻撃はピタッと止まっていますが中断はされていません。こちらが空のカウンター。相手の姿勢が崩されています。これは原作にあったカウンターを再現しています。相手が少し遠のくことは覚えておくと良いかも。例によって相手の攻撃力が高いほど相手に強い打撃を与えます。前方に対してカウンターするので後方からの攻撃は受けにくいです。必ずダメージを食らうというわけではありませんが、なるべく前で受けましょう。それと飛び道具などを受け流すことができます。多くの弾は後方に流してしまうために反撃にならないですが、Broken recovery。 武器手段が攻撃系なら次にご紹介するカウンターを当てるのも良いでしょう。余裕で帰れます。 Does he have a counter? そうじゃないかもしれないけど。 Shut up! というわけで下必殺技はカウンターなのですが、他のファイターのカウンター技と性質が異なります。これが普通のファイターのカウンター。相手の攻撃はピタッと止まっていますが中断はされていません。こちらが空のカウンター。相手の姿勢が崩されています。これは原作にあったカウンターを再現しています。相手が少し遠のくことは覚えておくと良いかも。例によって相手の攻撃力が高いほど相手に強い打撃を与えます。前方に対してカウンターするので後方からの攻撃は受けにくいです。例によって相手の攻撃力が高いほど相手に強い打撃を与えます。前方に対してカウンターするので後方からの攻撃は受けにくいです。必ずダメージを食らうというわけではありませんが、なるべく前で受けましょう。それと飛び道具などを受け流すことができます。多くの弾は後方に流してしまうために反撃にならないですが、受け流し後に即攻撃するので近い相手の打撃にはなりやすいです。他人数戦なら第三者に当たることもあるかも。攻撃力は 1.4 倍ぐらいに増えています。総合的に見てソロは非常に原作っぽい特性で動くことができます。お楽しみください。 Alright, now the stage, now the stage. 次にステージのご紹介です。 We introduce the stage. 坂幕滝の底から遠くに見えるのは、 Oh my god.ホローバスティオンです。キングノムハーツの終盤付近で登場するマレフィセントの巨匠、2ではレディアントガーデンとして再建が進んでいたところですね。昔はレディアントガーデンでホローバスティオンと化し、またレディアントガーデンとして再建されると。地形自体は比較的シンプルで中央に板が1枚、ホローバスティオンの近くを巡回しながら戦います。原作地形が垣間見られますね。原作では難所だったこともあり、この地形を眺めながらいろいろ思い出す方もおられるのではないかなと。しかしこのステージ、単純にホローバスティオンを周回するだけではありません。制限時間が近づいたり、トーク数が減ることで試合終了が近づくと、おお、マイロード、というように時計が原作でおなじみの心の中の世界に遷移します。これはダイブトゥーハートと言います。なんていきな演出なんだろう。登場キャラクターもいろいろあります。お見せしていきます。レクロックスシオンテラ、Where's Kairi? Where's Kairi? Ventus? Aqua, alright. こういった演出でいろんなキャラクターが楽しめるのは望ましいところではないかなと思いますね。I'm also okay with Aqua. もちろん戦場化、終点化もできます。Omega form and battlefield form. Alright. はい、それでは、恒例のお試しプレイに行きたいと思います。I am assuming it will be the same as the Meteor costumes in 2 weeks.
なので、遠くの間合いからという攻め方をせざるを得なかったんですが、まあ、開発中あるあるで、どういう風になるかなと今回も、今回は体力制でやろうと思います。これだと、空の空中制動能力みたいなものはあんまり生きないルールなんですが、もしもこれでフィニッシュをするとちょっとだけ原作に沿った、素敵演出が入ることになると思いますので、できればお楽しみにしてください。では始めます。はい、今回の相手はこの2人です。 Alright, now he's battling with Cloud and Sephiroth. 読み込め早いな。 Look at the render! That is so strange! 牽制をしたり、よしよし、カウンター。近いところで、ああブリザがやっても第三者に邪魔をされるというのはもちろんありますね。あ、忘れてた、コンボをキャンセルしてとかもやんなきゃね。痛い。なんだかんだで一進一退の攻防ですけど、セフィロスだけがちょっとリードしてるかな。おっとやられた。空中攻撃ニュートラル。Well, we're actually going to see the final smash for the first time. 誰かな？やっとか。Yeah, but who knows if it will be in this part or not? Who knows if it will? よし、まとめていくぞ。Final smash. Do you want? Oh my god. 扉の中でじっとしていてくれ。でもこっからだ。2人とも怒ってる。お、これは。So they really are playing King Horn to smash without any of the Destiny stuff. このまんま超級武神破山バージョン5も行ってほしいところ。セフィロスにね。I was thinking P5R. いい感じ、いいですよ。ストップが。だだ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 だ。追い打ちかけちゃおう。おっとその必要がなかった。そもそもあったんだ。うわあ。One hit away. まずいね、これ。That's good. 今だ。What a good one, son. はい、原作再現フィニッシュ。はい、無事に勝負がつきました。これでこういうふうにプレイするのも最後ですね。お疲れ様でした。Song list.次に音楽のご紹介です。原作におけるそれぞれのワールドに紐づく曲の使用はできなかったのですが、それ以外の主要曲から検討しました。実装されるのは全9曲です。ステージがフォローバスティオンであることを前提に、対戦シーンにも通用する代表的な曲をピックアップしています。全曲原作の音源そのままです。アレンジは基本的にはないのですが、連動企画というのがありまして、キングダムハーツメロディーオブメモリーという作品があります。これをプレイしているとその作品内にあるディアリービラブドスイングバージョンが追加されます。ディアリービラブドはタイトルで流れるキングダムハーツを代表する曲、対戦には合わない曲であり、原曲の実装は難しかったのですが、これでなんとか。なお1曲だけ書き下ろしの曲があります。勝利時のファンファーレ、ハンドインハンドベースですね。ここはオリジナルの作曲家である下村陽子さんに書き下ろしていただいています。ありがとうございます。多数あったスマブラ用アレンジ曲もこれが最後になりましたね。原曲アレンジを含むたくさんの音楽家の皆さん、どうもありがとうございました。いろいろ仕掛けられてファンも喜んでいると思います。専用のスピリッツボードも追加されます。お題目はカイリ、ベントス、アクア、カイリ is a spirit. カイリ is a spirit. シオン、アクセル、ロクサス、みんな味方キャラクターですね。アクセル、アカは名前が被っている別のキャラクターがいますから、作品名が確保でつきます。省略すると閉まらないので改めて配信日です。
10月19日に配信予定。 October 18th! I knew it! そのまま受け取り可能、単体でも購入可能です。 And now it's all complete! アミーボについてもお知らせします。アミーボ現物が手元にないんですが、まずスティーブのアミーボが2022年春に発売予定です。 They're coming spring? 僕見ましたが、まさしくスティーブ。 Steve is coming in spring? どっから見てもスティーブ。加えてアレックスもアミーボ化されることが決まりました。 Oh my lord! Why did they do it with Hero or Byleth? 上から見ても下から見てもアレックス。そして以下のアミーボも発売予定です。 Also shown here, they'll beat the...All right. Sephiroth, Pyramid, Mithra, Katia. I'm looking forward for Pyramid, Mithra. 収録に伴いいただいた新情報があります。キングダムハーツの各種シリーズが任天堂スイッチでも遊べるようになるそうです。なんと、クラウドゲーミング方式によってあのキングダムハーツ3まで遊べるようになるということです。対応タイトルが3つありまして、Oh my god! Kingdom Hearts HD 1.5 plus 2.5 remix. これは初代と2のカップリングで、Dude, they haven't even showed the release dates yet! 次は Kingdom Hearts HD 2.8 final chapter prologue. Why do they put this in the previous direct or the next one? 3D こと Dream Drop Distance は 3DS で出てきます。そしてI can't believe they're actually doing this. ダークシーカー編の完結を迎えます。つまりこれらを遊べば空の足跡すべて辿れるということ。I have Kingdom Hearts 2 on PS4. 私はこれらをすでに遊んでいます。全部クリアするのはかなり骨太な体験になると思います。凄まじいボリュームで。配信時期については続報を待ちください。というわけでいよいよお開きです。Sora is in. Hey guys, Bien here, after the direct. And so far, what I think about it, I am literally shocked. Like, they finally added Sora from Kingdom Hearts in Smash Brothers. Like, I was doubting it before.And now they actually did it. I was worrying if I'll be pretty salty if they actually did it. But it actually turned out I was actually shocked, I would say. But yeah, that's pretty much all for this video. And I really wanted to thank Mr. Sakurai for all of this. I really hate to see Smash come to an end. But...I hope y'all like and subscribe, and I'll see you guys on my next video.